micro salitina di giornata. Vai. Oh, sta colatura no la mola. No, siamo arrivati. Sprint, sprint. Olè. Via. Figo, eh? Vai. Poco indicate le nostre scarpe, ma non importa. Porca puttana, dove cazzo stiamo andando? Dai, dai, dai. Dopo sarai ripagato dalla vista. Sì, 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 sì. Ma Che tonada inte el culo! Cos'è che ho fatto? Non so, hai battuto contro una roccia col pedale, penso. Ah!